Уӕрӕсейы статистикӕйы службӕйы кусджытӕ та адӕмы дисы бафтыдтой, уӕлдайдӕр медицинон къабазы чи фӕллой кӕны, уыдоны. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ дохтыртӕн сӕ мызд чысылыл нымад у, уӕддӕр, дам, рӕзы. Уыимӕ ма тагъд. Снысан кодтой 2018 азы иу сахаты куыстӕн адӕмӕн ӕхца цас фидынц, уый. Афтӕмӕй ӕппӕты фылдӕр мызд исынц нефть ӕмӕ газы куыстгӕнӕн къабазы кусджытӕ. Сахатмӕ бакусынц 793 сомы. Иу мӕймӕ та уый у 130 000 сомы. Стыр мызд ма рабӕрӕг тамакоуадзӕн къабазы кусджытӕм. Уыдон иу сахаты куыстӕн исынц 739 сомы, уый та мӕнӕ 121 000 сомы у. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ма мызд фӕфылдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы дӕр. 2017 азимӕ абаргӕйӕ, иу сахаты куысты, дам, сӕ мызд фӕфылдӕр 33%, ома 216 сомы онг. Уый хынцгӕйӕ медицинон кусджыты мӕйы мызд у 43 000 соммӕ ввахс. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы статистикӕйы службӕ сбӕрӕг кодта, ӕмткӕй нӕ бӕстӕйы иу сахаты куыстӕн ӕхца цас фидынц, уый 332 сомы. Уый 2017 азимӕ абаргӕйӕ 11% у фылдӕр. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, тагъд рӕстӕгмӕ мызды бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн ахӕм къабӕзты, куыд нымӕцон технологитӕ, биоинженери ӕмӕ энергетикӕйы.